E ciao a tutti ragazzi, sono Lorenzo e oggi siamo col tizio su Fortnite Ciao a tutti Ragazzi, un like per il tizio perché nessuno mai lo riconosce Fatti un omaggio, ho lasciato un like al tizio, vi prego Va bene, ok ragazzi, oggi siamo su Fortnite, livello 72 Abbiamo vinto io tre, lui due partite, solo oggi Oh mio Dio, è una cosa che non è successa nella vita E quindi adesso, so tanto che appena registro non ne vincerò manco di mezza Però noi giochiamo lo stesso, eh Rosamu Cioè andate proprio sull'Instagram di Lorenzo, in tutte le sue foto Facciamo gli ultime dieci Gli ultime dieci dai, dieci vanno bene, scrivete tutti Hashtag il tizio Hashtag il tizio Allora, Tometto dai Tometto town Dai che Tometto, dai che città pomodoro è buona Beh, città pomodoro è una pizza Aspett, ma l'hanno, allora, hanno tradotto tutte le città Solo che Tometto town no, perché città pomodoro era troppo brutto Non lo so, città pomodoro è veramente brutto Uo, città pomodoro Ma forse non c'è nessuno Veloci, veloci, veloci Bene, bene, non c'è nessuno, ancora meglio Ancora meglio Pozza, 850 Volevo, io prele che la M4 verde M4, già M4 verde, già Questa la taglierai Allora Quanto Non c'è nessuno Un'altra pozza, è bello Oh, bello, bello, bello Ma non, è bello A me se non ce n'è cassa qua sto, perché non ne sento rumore Ma Non lo so io Allora, io mi luto il pomodoro Bello Bello M4, finalmente Allora, questo ce lo mettiamo qua Bello, c'è cassa Davanti a me, l'ora Aspetta, aspetta, aspetta Dove sono? No, no, sono proprio davanti a me E come sono? Proprio davanti a te? Da te, da... Sì, sono qua Ah, sono dietro di noi Sì, sì, dietro Ah, sì, sì, sì Un'altra terra Un'altra terra Cazzarola contro me l'ho levato Ma io... Benda, sì No, dammi un po' di benda Vieni qua Un bravo, Lorenzo Me ne sono fatte due Un signore E te E se E se Ne ho fatte due E se Dove andiamo? Dai, oggi voglio seguire solo a te Ah, là, là Cosa c'è, iniz? C'è qualcosa? Ah, buh Non ho ancora i magic Ma questi cosi Ma scusa un attimo Perché hanno aggiunto questi cosi? Che cosa c'è in Cina? No, la è mia la cassa Non è per i coglioni Eh, vai Io ti... Ma vaffanculo Scendo da... Minchia, ma già siamo in 38 Cazzo Oh, bella Da 50 Eh, la prendo io Perché tu non provi una di più Qua c'è un'altra Fullati Grazie per avermi costruito in mezzo Ma che ne so Ma c'è una slurp C'è, c'è, c'è una Una shield sotto Eh, beh, li tengo io Allora Le teni tu Una, fattela Tale, dove sono, Lory? Vedo E ne ho uno qua Ehi, la No, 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 no Di nuovo sta cagando No, dai Cosa? Che cosa hai detto? Non qua, così Ma dai Eh dai Sempre con la gerans Ma no Ma Samuele, no Cavaliere nero, eh Oltre, cavaliere nero Oddio Dai, forza Forza Eh, lo sapevo io C'è Proprio lo sapevo Lo sapevo Sempre con quel lanciarazzi Io l'ho fatta sudare Non riusciamo C'è, c'è C'è Ne partiamo bene E veniamo uccisi Veramente no Non partiamo nemmeno bene Eh, esattamente Nessuno può salire Quei sopra C'è sto Beh Beh, motel Forza no Stavolta sono Lorenz In modalità berserk Sai che significa Rage Modalità rage No, no Berserk Pure Mi metto pure il microfono Che non funziona Eh, lo metto là Ok Sono pronto Sono prontissimo Ho preso solo una La mia volta che qua dentro Non c'è la cazza Pezzo di fango Qua No Pure C'è Quello che mi serve Quello che mi serve Quello che mi serve Quello che mi serve C'è C'è Io dico Due balestra Ho trovato Anch'io Ho trovato una balestra Ma ho trovato pure Una cosa bella Ma le fai tu le balestre Se trovi un M4 Eh, dammelo per favore Un'altra balestra Yes Yes Tutte balestre Yes Voglio una vita spericolata Voglio una vita spericolata Una vita in vacanza E una vita in vacanza Oddio ma è brutta Ah, davanti a me Davanti a me Davanti a me Allora, sud ovest Verso ovest Dietro gli alberi Ora non è più È ovest Nella strada Non lo vedi Yes Eh, che cazzo Entro lo scudo C'hanno Ma che fai così Ma che è dietro forza Dove è finito Ah, là Oh È allora Non ci muore mai Aspetta Non c'è un altro forza Sì, sì, lo so Non so dove Non so dove Ah, eccolo Oddio Yes Che culo Ma che culo Dammela a me Dammela a me Sto roba Hey, medic it Ah, io non ho capito un po' Ah, mi ha tolto un botto Oh, davanti a me Lory, davanti a me Ti faccio vedere Io ti faccio vedere Dove sei? La battaglia dell'amore Quella Mattardo Ma che cosa fai da venire da famiglia? Eh, dai Porca miseria Deve farmi la ricarica Non ho più munizione Oh, te sei, Felori Siamo nella merda Eh, no, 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 no Scendi Mi sono fatto malissimo Da dove? Sopra, forse Eh, no Puttana Ok, stanno andando nell'acqua Aspetta, aspetta Pare che non ti ho visto Che sei nell'acqua Dove sono? È risalito Perché mi ha visto Che l'avevo visto Non mi ha fatto costruire Ma porca Sto albero Eh, davanti 301 303, vai Terra Vieni qua Eh, salvami Dove è l'altro? Qua, qua Grande Ma con chi ti me? Ah, queste sono le tue prime due kill Dai Samu Sì, li sento Materiali C'è un meco fortinazzo a sinistra Mi sembra materiali, tieni Quanti me dieci avevano quelli? Non li ho presi tanti Un livello No Mi ha scioccato Mi ha scioccato Vai via Vieni, vieni, vieni Che è dentro Davanti, davanti Lorenzo, dove cazzo sei? Vabbè, ciao, Lori Eh, mi ha ucciso, forse No, no, no Eh, no È hitmarker Perché è hitmarker? No, ventito di vita Non si può vedere No, vabbè Oh, prendo sto bel pompa Sopra Se non me lo frega Ok, ce l'ho Sono sopra il burger Ho un pompa Che c'è un M4 verde Vieni Ce l'ho già il pompa Dai, dai, tieni pompa Ce l'ho già il pompa Verde Ok Sì, ne la cazzo Dove è? Dove è? Dove è? Dietro, dietro Non sai cosa ti ho comprato Ma che c'aveva questo Doppio pompa Scildino, scildino, scildino Ce l'è ancora Ce l'è ancora Oh, che culo l'ha eliminato Questa è del seno, la che l'ho Di perdere Vabbè, tu fai Eh, aspetta Io voglio questo Buono, buono E mi utilizza quello Ah, bene Io ti prendo questo Hanno spaccato A 75 Là, stanno costruendo Sì Dietro l'albero Ma dove? Sopra stanno costruendo Sopra la collinetta Lo so Oh, aspetta, aspetta Aspetta che forse lo prendo Sì, mi hanno visto, forse No, aspetta Non gli sparo Non gli sparo No, no, no Non lo prendi No, no, no Vieni, vieni, vieni insieme Tanto devono scendere Bravo, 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 bravo Attento a quelli che sono per arrivare C'è un medikit Me lo sparo Eh, no, no, no Allora L'ho preso C'è uno scarlo Tenitelo tu Oh, no, no, no Non mi piace lo scarlo Mi prendo questo No, me lo prendo io Allora Sì, sì Visto Mi sto mirando Sì, sì Aspetta un attimo Sta scendendo Cavallere nero Non l'ho preso Si sta costruendo No, ovviamente Con lo zero Spariamoci Appunto, sparaci Dov'è? Oh, calma Dai, sì Eliminato Ma, forza È morto, è morto È morto No, non c'è Vanno Interessante C'è uno scar C'è uno scar Ma, non Stiamo andando in sede Quindi Loro devono Per forza Allora Mancano C'è uno Un team E uno da solo Veloce Veloce No Si deve smuovere Quello Vediamo Sì No Da S Arrivo Come da S Arrivo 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 No Da Da Colminezza Dietro Ok Mi hanno ucciso Porca miseria Perché è così Crudeli Con me Se è solo Contro due Sopra quella collinetta Eccolo Terzi No Terzi Cazzarola Terzi Ok ragazzi Io direi che per oggi Il video di Forte Lo posso anche concludere qua Siamo arrivati Terzi Mancava veramente Pochissimo Peccato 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 Mille perché C'è il tizio Iscrivetevi al canale Se non siete ancora iscritti E raga Noi ci vediamo Al prossimo video E Ciao A presto A presto A presto Grazie a tutti.